Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua, pemirsa yang budiman. Dalam Islam, manusia sebagai hamba Allah memiliki beragam hal dalam ibadah yang dapat dilakukan dalam kesehariannya. Ada yang status hukumnya wajib, sunnah, dan yang mubah, yakni boleh dilakukan. Perkara-perkara yang wajib merupakan sebuah keharusan Dan amalan-amalan yang sunnah merupakan pelengkap Serta perbuatan mubah adalah penghias kehidupan manusia Ketiga hal ini mencakup perkara-perkara yang sifatnya berhubungan dengan Allah atau hablum minallah Ataupun yang sifatnya berhubungan dengan manusia yaitu hablum minannas Sayangnya terkadang manusia lupa akan tugasnya hablum minallah ia tak melaksanakannya sementara hablum Minanas pun ia tinggalkan ia terlalu sibuk dengan banyaknya kepentingan dan keinginan dirinya atas perhiasan dunia ia lupa akan amal-amal kebaikan yang sebenarnya adalah kebutuhannya walaupun sekecil zarah Tak jarang manusia membiarkan batu kecil atau kerikil yang menghalangi jalan saudaranya Padahal, barangkali dengan memindahkan batu itu dari jalan, maka akan menjadi penyebab dimudahkannya jalannya ke surga. Selain itu, tak jarang manusia melihat dan mengacuhkan seekor kucing yang kelaparan di jalanan, yang hampir mati karena kehausan dan kelaparan, padahal. Bisa jadi dengan memberi makan dan merawat kucing terlantar dan kelaparan itu Akan menjadi sebab dimudahkan segala urusan dunianya Dan sebagai pengantar menuju surganya Allah Tak jarang pula manusia tidak mendoakan dan memaafkan saudaranya yang berbuat salah Padahal bisa saja doa dan perbuatan memaafkan itu akan menjadi penyebab turunnya ampunan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak jarang pula manusia lebih memilih untuk membelanjakan hartanya demi keinginannya, bukan karena kebutuhannya. Namun, barangkali pemenuhan kebutuhannya itu lebih menenteramkan hati dan menjauhkannya dari kesengsaraan diri, keluarga, dan kerabatnya. Tak jarang juga manusia menyembunyikan ilmu dari saudaranya, sementara ilmu adalah hujah syafaat dan tabungan kekal di hari akhirnya Tak jarang pula manusia menyembunyikan senyum simpulnya Padahal bisa jadi senyumannya itu adalah penentu dan solusi bagi saudaranya Jangan sampai kita terlelaikan untuk beribadah kepada Allah dan lupa untuk memperbanyak amal kebaikan Karena kebaikan-kebaikan kecil dapat bernilai besar tergantung niat dan keadaan seperti dikisahkan dari Abu Hurairah, Nabi shallallahu 'alaihi wasallam bersabda, 'Satu dirham dapat mengungguli seratus dirham.' Lalu ada yang bertanya, 'Bagaimana hal itu bisa terjadi?' Wahai Rasulullah, lantas Rasulullah menjawab, 'Ada seorang yang memiliki dua dirham lalu dia mengambil satu dirham untuk disedekahkan.' Ada pula seseorang yang memiliki harta yang banyak sekali, lalu ia mengambil dari kantongnya 100 dirham untuk disedekahkan. Hadis riwayat An-Nasai. Dari hadis ini dijelaskan bahwa sedekah yang dikeluarkan seseorang saat ia kekurangan bisa mengungguli sedekah orang yang memiliki banyak harta. Bagi orang yang punya banyak harta Pasti mudah bagi dia mengeluarkan banyak uang untuk disedekahkan. Namun, berbeda dengan orang yang kesulitan, ketika ia sampai rela mengorbankan setengah atau bahkan seluruh hartanya untuk disedekahkan, tentu saja pahalanya akan lebih besar karena dinilai dari sedekah, bukan hanya nominal, namun keikhlasan dan pengorbanannya. Kebaikan walau sekecil apapun pasti akan Allah berikan balasannya Allah berfirman Barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat jarah pun Niscaya dia akan melihat balasannya Quran Surat Az-Zalzalah ayat 7 dan kita tidak akan pernah tahu kebaikan mana yang akan membawa kita ke surganya Allah. Kita jangan menjadi orang yang perhitungan yaitu orang yang menghitung-hitung balasannya akan kita dapat ketika melakukan sesuatu kebaikan, karena jika demikian, seperti tidak terdapat keikhlasan dalam diri kita dan hanya mengharapkan balasan. Padahal, nikmat Allah yang ada padanya tidak terkira. Keutamaan suatu amalan itu dapat dilihat dari keikhlasan dan keimanan di dalamnya. Suatu amalan, walau sekecil apapun, jika terdapat keikhlasan dan keimanan di dalamnya, maka akan menjadi suatu yang utama. Oleh karena itu, sedekah di waktu sempit itu lebih utama dibanding sedekah di saat lapang. Mengapa demikian? Karena sedekah di waktu sempit itu mengandung keikhlasan dan keimanan yang kuat, seperti dikisahkan dari Abu Hurairah. Bahwa Rasulullah pernah ditanya, "Sedekah mana yang paling afdal?" Lantas Rasulullah menjawab, "Sedekah dari orang yang serba kekurangan." Hadis riwayat An-Nasai: "Amal saleh yang kita kerjakan adalah bagian dari ketundukan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sampai sekarang, kita tidak tahu apakah amal kita diterima Allah atau tidak." dan kita tidak tahu amalan mana yang mengantar kita kepada surganya Allah maka kita bisa resapi nasihat Imam Hasan al-Basri yakni lakukanlah kebaikan sekecil apapun karena kau tak pernah tahu kebaikan apa yang akan membawamu ke surga ada kisah dari kitab Nashaihul Ibad dari Ibnu Hajar Askalani Kitab ini diceritakan oleh Abu Bakar Asibli yang bermimpi bertegur sapa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berkata, "Wahai Abu Bakar, apakah kamu tahu alasanku mengampunimu dan memasukkanmu ke surga?" Lalu Abu Bakar Asibli menjawab, "Karena amal salehku." Lantas Allah menjawab, "Bukan." Dan Abu Bakar Asibli pun menjawab. Karena keikhlasanku dalam beribadah ya Rab Lantas Allah pun menjawab Bukan Abu Bakar Asibli As pun menjawab Karena ibadah hajiku, puasaku, dan sholatku Lantas Allah pun menjawab Bukan Kemudian Abu Bakar Asibli As pun menjawab lagi Karena hijrahku pada orang-orang soleh dengan menuntut ilmu kah? Lantas Allah menjawab, "Bukan, ya Allah, lantas karena apakah hingga engkau mengampuniku?" Kemudian Allah menjawab, "Ingatkah ketika engkau berjalan di kota Baghdad, lalu engkau menemukan seekor anak kucing yang hampir mati karena kedinginan, kemudian engkau mengambilnya karena merasa kasihan?" Dan meletakkannya dalam jubahmu agar ia tak menderita kedinginan. Oh iya, itu Abu Bakar Asibli pun menanggapi. Lantas Allah menjawab, "Karena kasih sayangmu kepada kucing itulah, maka Aku mengampunimu." Masya Allah, dari kisah di atas, bukti betapa Allah sangat menyayangi manusia dan menggugurkan dosanya hanya karena menyelamatkan kucing Pemirsa yang budiman Marilah berbagi kebaikan dengan kucing meskipun hanya dengan sisa-sisa makanan saja Dan letakkan air di ember kecil untuk minum kucing Mari jadikan hari-hari ini menjadi keberkahan bagi diri kita dengan bersedekah Walaupun sedikit namun insya Allah dapat menjadi tabungan kita di akhirat Semoga kebaikan-kebaikan kecil yang kita lakukan bisa menjadi sedekah dan tameng bagi kita sebagai hamba Allah yang berserah diri. Oke, pemirsa yang budiman, itulah keajaiban sedekah kepada kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.